Selamat pagi Ibu, saya akan bertugas pada pagi hari ini. Saya akan mengedukasi batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu dan jalan nafas Ibu supaya efektif. Baik Bu, saya akan mencontohkan yaitu dengan menarik nafas 3 kali dan hembuskan pada nafas yang ketiga kali. Baik Bu, saya akan mencontohkan caranya yaitu tarik nafas menggunakan hidung dan hembuskan dengan membentuk mulut O. Dan tarikan nafas yang 3 kalinya, menahan perut lalu batukan. Baik Bu, kita mulai Bu. Tarik nafas dulu. Lalu baik Bu, itulah tadi edukasi mengenai batuk.